Рюбектің аккаунтын ұрлап кеттім ғой. Хейо, достар, қалайсындар, сендер мен ғойаның королі Пердебекпін ғой. Короче, достар, біздер Рюбектің аккаунтын ұрлап кеттік. Неге дейсіндер ма? Өйткені ол менен Сонянды ұрлап кетті, достар. Менен Сонянды ұрлаған үшін мен оның аккаунтын ұрлап кеттім ғой. Қарандар, достар, еба, Рюбек IQ деп тұр. Складын көрейші, достар. Серьезно, Рюбектің аккаунтыма қарандар мені. Еба, достар. Енді, достар, болды. Рюбекте аккаунт жоқ. Рюбек сенің аккаунтың ғойының королі Пердебекте ғой. Достар, мені қараңдар, топовый сетіп құрып алдым. Топ один, біздікі ғой. Кеттік ал, рейтинг. Баста, let's go. Қызыл, сары, жасыл, көк, оранжевый, қарама. 60-қа тақаш, кеттік, баста. Так, достар, қараңдар, ебана. Бұрынғы пик дейсің ғой, и жаны, машин, сағын кеттім мен бұрынғы пик, достар. Сендерде бұрынғы пик сағыныңдар ма? Ой, пинкті деп бұн ғой, кейінің. Бұрынғы пикті сағын... Рюбектің аккаунты ма, басқаның аккаунты ма, топ один алып беремін сендерге. Ой, былай ақ қой. Армашок, сылқ кетіп жүр басына қаласа, мен бұрқ кетіп жүр браняларын тесем ғой. Бұрқ, а жоқ, бұрқ кеткізіп теспеймін. Бұрқ кетіп браняларын тесем ғой. Кеттік алдысыр. Опа, парафал дейсің ғой, парафал керек емес бізге. Ии, құдай бізді саған M40-ым келіп, достар. Болды ғой, топ айдың біздікі ғой, достар. Әй, әкеңнің аузы! Иттің ғана баласы. Не істеп отырсың бұнда? Ұятсыз десе. Көрдіңдер ма, не істеп отырған? Ешак! Ұятсыз. Тығылып қарап тұрған қарасы, ұятсызың. Жігіттер, адам болып кететін сияқтым. Жігіттер, қайдасыңдар жігіттер? Адам болып кетемін, жігіттер сөз берем. Ох, достар, неге біз скар алмаймыз? Неге біз скар алмаймыз? Әй! Топас, амына бот екен ғой? Достар, бұл мен қа классика ойнау отыр деп ойламандыр. Міне, рейтинг ойнау отыр, міне, бермуды деп тұр ғой, золота екі. Просто рейтингтің адамдар кішкене боттау да, достар. Өсті боттар түсіп қалатыны бар енді. Тәк, кеттік ал, адамдарды бұрқылдатайық деген бұрқ депші браняларын кесейік. Ана үстіге қарай бетіп ұшып төбеден адамдарды көріп. Өй, бұры айқайлап отыр ма? Елі бұрдың шағы ма? Ана айттым, адам естідім, көрдім, білдім, достар. Мен алжыған жоқтым, көрдім. Міне и жаны машин құрай дерес саған үшті бар. Өстіп басынан бұрқылдатып, бұрқ етіп Анталияға ма, Италияға ма, Африкаға ма ұшыру жөресің ойын. Қайсы кім ол? Қайсы кім ол бұрқылдағысы келіп атқан? Сен ба бұрқылдағысы келіп атқан? Бұрқ! Опа, сен де ма? Мынау да бұрқылдағысы келіп отыр, достар. Енді жоқ дей алмаймын адамдарға. Бұрқ! Уже қанша 5 адам бұрқылдатып салдық бұл, достар. Уже 5 адамды бұрқылдатып салдық бұл. Агигай, гигай, гигай, гигагай, агигай, гигагай. Сендерге бір не айтып берейін ба? Бір анекдот айтып берейін ба сендерге, я? Короче, баяғыда бір ауыл болғанда, короче. Сол ауылда бір ұзын ағаш болғанға, ақтерек болғанға, короче. Бір аю кегенде сол ақтеректің төбесіне мініп кеткен ғой, плотно төбесіне мініп кеткен ғой. Оны адамдар көреді де, короче. Енді не істейді енді, ауылдың несі болады ғой, қариясы болады ғой. Сол ауылдың қариясын шақырған ғой, короче. Ол ауылдың қариясы қарап тұрып, ойбой, жоламан деген батырды шақырыңдар дейді. Оны батыр емес, аңшы ғой ол. Ойбай, күтсеме анекдот айтып алайынды. Жоламан деген аңшын шақырыңдар дейді. И жоламан шақырады, короче. Кәс. Қай жерге келіп еді? А, жоламан деген аңшыны шақырады. Короче, жоламан келіп та, вообще, оң қолында мылтығы бар, сол қолында тузик деген аппақ иті бар ғой, короче. И сұрайды. Енді жарайды, мылтықты түсініп тұрмыз дейді. Енді итіңізді неғып алып келдіңіз дейді ғой. Короче, айтып, жоламан ағашқа қарап тұрады да. Короче, мен қазір ағашқа мінейм. Ағашты плотно сілкіп жіберем дейді. Сол кезде аю құлайды дейді, короче.
аю құлағанда мына итті жібересіңдер дейді. Бұл ит аюдың жұмыртқасынан тістеп аюды өлтіреді дейді ғой. Бешара қиналып өледі дейді да. Одан кейін ал онда мылтықты нағып алып келдіңіз дейді ғой. Қазір. Мылтықты нағып алып келдіңіз десе, ой, қаяқтан келе жатыр мынау? Мылтықты нағып алып келдіңіз десе, короче дейді. Мен қазір ағашқа мінем дейді. Ағашты плотнан сілкіп жіберемін дейді ғой. Сол кезде аю емес мен құлап түссем тузикті атыңдар дейді ғой. Короче. Аха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха деп күліңдер достар. Күліңдер. Ту, анекдот қызық болды. Мен просто өзімнің анекдотыма өзім күле алмаймын. Негізі қана қызық анекдот болды достар. Күлмесеңдер точно ренжимін. Ал күлсеңдер алмаз беремісіңдер. Алмаз беремін. Әр қайсысыңа алмазды төбелеріңнен жаңбырша жаудырам. Алмазға байып кетесіңдер. О! Құдайға шүкір. Әй, бірген. Еба! Берген! Өлтірем мен сен. Өлтірем мен сен. Әме сен жіберіп алсам, фрифер өшіп сәймін. Әй! Мына жерде болды ғой достар ол адам. Мына жерде болды ғой адам достар. Мына жердегі адам қайда кетіп қалды достар? Тіге ойбай! Атырат кетіп барады ғой мында. Атырат кетіп барады. Ойбай! Ойбай, мына артындағы адам. Бергеш, құдай аты. Ойбай, достар! Килдерім ай, шашлығым ай. Шашлығым ай. Уже менде патрон бітіп жатыр достар. Қайда қаштың мен дейсіз? Охоу! Шашлығым ай, қайдасыңдар? Килдерім ай. Жақта 6-7 адам жүрді ғой жаңа. Охоу. Алтауы ма, жетеуі ма, мына жақта жүгіріп жүрді ғой. Қайда кеттіңдер жігіттер? Сендерге тағы бір анекдот айтып берейін ба? Тағы бір анекдот айтайын ба? Жоқ, қойшы болды, айтпаймын. Келесі видеомда айтайын, ә? Так, ойбай, маған қарай кетіре. Құдай ау. Бет жаным әшін. Қайда қашып барады? Басын тез жіберін. Чисто денеге ататын рөбек дейсің ғой. Мен борқылдатып отырмын, мен. Борқ-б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 орқ
Мансуй. Хоп. Хоба! Келесің да? Хоп. Эй, бергеле! Эй, Аружан! Тоқтасайшы, Аружан! Деп қоясың ғой, Аружан! Аружан, көзіңді ашы, Аружан! Дейтін бір фильм бар еді ғой, білесіңдер ма? Көзіңді ашы, Аружан! Яким алды! Чаты! Так, қанша адам қалды? О, екі адам қалды! Мә, бізде 19 килл достар, ебана! Метеорит достар ма? Бергеле, мен килдарым қайда? А, міні. Эй, бұрқылдағысы келіп атыр, эй! Бауырым, эй! Менің келмеді ғой ол, ершак! Болды, менің келімді алып кеткенім үшін мен сені бүгін жазалайым. Эй, мынау адам ғой достар ма? Бот емес, мынау адам! Мынау бот емес, достар! Мынау кәдімгі! Екі аяғы бар, екі қол бар адам ғой мұны. Ойбай. Ей, мен сені жазалайым. Сен менің келімді алып кеттің. Сен менің келімді не үшін алғанын білесің бе? Не үшін мен сені өлтіргім келетінін білесің бе? Болмаса. Ай, мина. Мина қоя бермесе, ойбай. Қаш! Өліп көтуге сәлік қалды осы. Өліп көтуге сәлік қалды. Уәә, чорт біле. Ойбай.
Уф, достар, ауыз жетпей отыр маған. Е, мынау вообще чорт қой достар, мынау қашудан басқа дым білмейді. Қашудан басқа дым білмейді, дым істеп отқан жоқ басқа. Кесер асқа. Қаншы болдың ол, бір апта болды атысып атқанымызға. Бля, мынау не оружие мынау? Уф, достар. Мен өліп кетпейін. Мен өліп кетпейін, достар. Мен өліп кетсек, бәрімізге қиын болады. Бәрі, достар, өлдім мен. Өлдім, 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 өлдім. Еба, достар. Құтқар мені, құтқар. Бәрі, мұнан күш жүрісті алаған е. Харром бәлі. Өлдіртсен. Еба, достар. Еба. Ренжімендер, жаң, айқайлаған ба. Просто қуанып кетті мен, достар. Қуанып кетті мен, тоба деген біздікі. Төбеге мені болған түскі-түскі мен ешек бастың. Мен алып байым деп ойлайма. Мәз саған, 20 кил мен тоба дейін. Чотан, Рюбек, мен секілді ойнай аласың ба? Рюбек, сен мені сонян дұрлаған үшін, мен сенен аккаунтын дұрлақ деккін. Еші көрдің бе, сен аккаунтын мен тоба дейін алып сұстадың. Пердебек сила деп жасып кетеш комментарияға. Бәріміз, пердебек сила, пердебек сила деп. Осы видеоға лайк басып, менің ютубыма тіркеліп кетейік, достар. Келесі қандай тиктокердің аккаунтын ұрлап тоба дейін алайын жазындар. Бәріңе рахмет, видео аяқталды, пердебек сила деп жазып кетейік. Давайте.